Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Sidin nang dimaksudkan ini. Iya. Alhamdulillah. Pokoknya jadi rusak ulun biar kada baduit, asal baduit banyak sidin ini. Han, ya kalo, ada bisi kekuatan magic tu pang ulun. Aura sidin tu lah. Aura musik. Nah, nya anu, Ibu Pepi ai, senyum itu ibadah. Jadi aur lihum tarus ya kalo. Hati-hati pian, ada sampat nang lihum itu, ayo. Nang sepanjang hari tersenyum haja, nah, di pertanyaan. Kalau bila kesambang lihum. Lucu banar lah ngarannya sambang lihum tuh, seolah-olah orang gila tuh aur lihum tarus kalo lah. Ada ulun lah, anu, sambang lihum tuh dalam hati ulun nih, bilanya kita menyambangi ke sana, tahu menyambangi ya? Tahu, mahadang. Anu, lain. Lain kalau orang Jawa menyambangi itu maelangi. Nya macam-macam buat tergantung konteksnya, maknanya. Nah. Ada nang menyambangi Acil Irus, ya berarti maelangi Acil Irus. Oh. Tapi bisa jua jar, ulun ni bakalahi lawan Acil Irus, ulun sambang sidin di jalan. Nah, ulun hadang sidin. Nah, jadi, iya, jadi kata itu kada mau sauting artinya, banyak macamnya. Iya. Ada jua ja, aku hadang jua ja, baluku lain pulang lah. Aduh, hari ini ada nang membawa berondong nih. Nah, nang anum, han. Siapa gerang nang anum nih, Ibu Ida? Nah, siapa jar ngarannya nang di kanan Ibu nih? Pang perkenalkan. Perkenalkan. Ulun Muhammad Lutfi dari STKIP PGRI Banjarmasin, program pendidikan Bahasa Sastra Indonesia. Inggih, sidin nih Bu Pepi ai, sidin nih duta kampus ulun. Nah, makanya orang gagah banar kalo. Han. Oh, duta kampus. Inggih. Oh, inggih. Ayo, Kak. Mudah-mudahan segagah harapannya. Ya Allah. Inggih. Harapannya tentunya nang baik kalo. Inggih. Tapi hari ini pamandiran kita masalah sastra lisan Banjar itu kan, Bu Ida? Sastra Linjar, sastra Banjar Hulu. Oh, nah, sastra Banjar Hulu. Inggih. Jadi nang hari ini karena sastra Banjar Hulu ini labih 30 uting, jadi tiap minggu kena ulun cicil. Nah, iya. Jadi hari ini sastra Banjar Hulu satu dahulu. Nah, minggu kaina dua. Sastra Banjar Hulu tuh mana ya, Banjar? Nya banyak banar, Bu ai. Kalau Banjar ini secara geografis itu, secara garis besar itu tabagi tiga kelompok. Ada nang ngarannya Banjar Kuala, itu Martapura, Banjarbaru, Banjarmasin, Barito Kuala, itu ngarannya Banjar Kuala. Nah, kalau Banjar Hulu itu baturun. Nah, Rantau, Kandangan, Barabai, Amuntai, Balangan, Tabalong. Nah, Hulu Sungai lah. Inggih, arah ke hulu sungai. Amunnya ampunnya Banjar tu ada pulang Banjar pesisir. Nah, pesisir itu Pelaihari, ini parak laut. Kalau Tanah Bumbu, Kotabaru. Nah, kada mau kalau Kotabaru tu disambat orang Banjar Hulu. Mana mau, pasisir orang. Inggih. Modelnya amun dari Banjarmasin tuh kalau nang bubuhan Pelaihari ini kan ke kanan ya, Allah. Inggih, ke kanan. Bubuhan Hulu ka kiwa. Ke kiwa. Nah, iya, ke kiwa. Kita nih di Banjar Kuala ya kalo, handak ka. Inggih. Iya, banaran. Nah, jadi masing-masing daerah itu, Bu ai, inya karena letaknya berbeda itu, lokasinya berbeda, kan keadaan alam lingkungannya belain. Bahasanya belain jua. Sistem teknologinya belain jua. Mata pencahariannya lain jua. Sistem pengetahuannya lain jua. Adat budaya lain jua. Nah, kepercayaannya lain jua. Jadi kalau ulun contohakan mata pencahariannya, amunnya nang di bubuhan Kotabaru lawan Tanah Bumbu banyak maapa, Lutfi? Kalau Kotabaru kebanyakan orang bisa jadi nelayan. Nah, nelayan. Kada mau, Bu ai, mun misalnya di anu jadi nelayan di Kandangan, amun di Kandangan ngarannya anu paunjunan. Ha, paunjunan tuh lain, Bu ai, lawan nelayan. Nelayan itu khusus nang di pantai, di laut. Nah, amunnya paunjunan lain pulang. pulang. Ada dulu, Bu Ida. Amun nang maiwak ngitu pang napa? Lain nang lain lah. Ai, maiwak itu khusus, Bu ai, biasanya maiwak itu bahanu iwak sungai. Oh, dari sungai. Cacariannya, iih. Nya lain-lain istilahnya, ibaratnya mun kata ini nang ini cocoknya, padahal sama aja mencari iwak, tapi iwak nang apa dahulu. Ya, ya, ya. Jadi amun nang nelayan tadi uma ai sebenarnya. Iya, bahasa Indonesia kalau tangali sedikit disambat itu teh khusus iwak laut. Nah, adalah nelayan tuh iwak sungai anu. Yang kayak melunta kah, Bu? Itu bisa disambat nelayan jua lah, Bu. Nah, melunta itu salah satu cara menangkap iwak aja. Melunta tuh di sungai aja. Ini kebanyakan nang kada tapi luas ya kalo. Tapi urang ada jua di laut tuh melunta. Taga urang teknologinya canggih. Iya. Coba lihat pian di TV saluran National Geographic tuh. Oh, urang lunta nang canggih kada nang kaya kita nang ini. Urang sakali angkat itu dapat iwak sakapal. Nah. Ini mun anggaran nang ditimbai prak ya ini. Iya am. Dapatnya seapa dah. Iya ai, beneran. Jadi teknologi itu menentuakan jua anu lakas kadanya dapat iwak toh. Sama lawan maaduk semen nang lawan tangan lawan nang bemasin memotor pengal anu lain banar. Gitu kan. Tapi kalau di apa tadi di daerah Kotabaru lain lawan di anu lah kesehariannya. Nah, lain mah karena nang belain-lain itu macam-macamnya belain-lain, maka belain jua, Bu ai, sastra yang muncul toh. Oh. Nah, inggih. Tapi Bu, nang ulun dangar nih kebanyakan lah nang kaya sastra tuh kebanyakan datangnya tuh mau di daerah hulu sungai. Inggih, naran, naran. Nah, amun di daerah Kotabaru bahari tuh pinanya datang dari luar pang sudah ya. Kalaunya yang pesisir itu, Bu, yang kayak daerah Kotabaru, Tanah Bumbu itu sebenarnya banyak dipengaruhi oleh Bugis. Bugis, iya, Bugis. Nah, Bugis. Bahasanya, sastranya tuh gin lain, Bu ai. Inggih. Jadi kalau mahasiswa ulun tuh bilanya urang Tanah Bumbu, nya menguasai, Bu ai, bahasa Bugis. Inggih, inggih, nya bapangaruh. Nya lain lawan andi kita, kalau dalam bahasa Bugis itu kada pernah huruf N itu di belakang kata. Iya, jadi eng. Heeh. Nah, tahu kalau BPP kada ulun haja, kada ahli bahasa, jadi sidin tahu. Ulun bakawan lawan urang Ujung Pandang bahari. Han. Penyiar di sini. Inggih. Ujung Pandang ya Kak Andre. Oh iya. Jadi bila makan dibaca anu nya menyambat napa? Makan. Hen, lawan. Lawan. Nah, paman. Paman. Nah, bamban. Bambang kalau. Nah, nang kaya itu, Bu ai, itu pengaruh bahasa Bugis, tapi bahaninya bahasa Banjar nang kaya itu jua. Tapi sebaliknya pulang bilanya huruf eng malah dibacanya jadi M atau N. Bila kangkung jadi kangkun. Nah, bila saikung jadi saikon, nah, atau saikom. Nah, itu bahasa Bugis itu pengaruhnya di pesisir. Pesisir itu tadi ya nang arah ke kanan jar pian mulai banjir anu Liang Anggang toh. Nah, itu kan pengaruhnya dari Bugis lah banyak. Inggih, banyak. Karena Bugis. Memang daerah pesisir itu kan banyak orang Bugis ujar. Naran, naran. Amun di daerah hulu sungai kan, Bu? Di daerah hulu sungai itu ciri bahasanya itu lebih keras. Heeh. Amun lebih baayun lagi lagunya. Jadi bilanya diakhiri vokal itu baayun. Ini ke mana? Ya, nah. Kalau orang Banjar Kuala malah anu, becapat. Handak ke mana? Nah, kalau Kandangan, handak ke mana? Ya, handak ke situ. Kalau di Banjar nih handak ke mana? Nah, pasar. Nah, kaya itu. Model tagas. Ah, ya, bebanaran tagas jar urang tuh kan belain kalau, nah, itu pada logatnya aja, amunnya nang huruf-hurufnya teh lain jua ya kalau. Amun kan hulu sungai ini nya kada tapi muncul huruf O lawan E tuh. Iya leh. Amun itu partikel lain pulang. Oh, jadi partikel itu kalau misalnya Kandangan teh, nangapang teh? Nah, napa dulu teh? Nah, kalau misalnya Barabai luko. Nah, ya luko ya. Amunnya amun teh apa teh deh? Iya lih, ya, iya lih. Nah, lain pulang. Jadi macam-macam itu perbedaan dari partikel untuk setiap Hulu Sungai. Tapi kalau nya Hulu Sungai memang O dengan E itu susah. Makanya sekolah jadi sekulah. Nah, botol jadi butul. Nah. Tapi kalau nya nang sudah lancar itu memang tidak apa-apa mengucapkan O dengan E itu. Tapi kalau ulun sendiri memang kada lancar O dengan E itu. Tapi kalau kada ketahuan berarti saya berbicaranya pelan-pelan dan fokus. Nah. Ulun jadi ingat ada bisi kawan memang seolah-olah tuh kalau ngomong itu berhati-hati. Nah, Iya. Takutan kalau takaluar tadi, Bu. Nah, takaluar tadi lah. Inggih, takaluar Hulu Sungainya, padahal kada apa-apa jua ya kalau, Bu. Inya bujur ya kada apa-apa, tapi pian mananawaakan ya kalo, supan jadi katawaakan kalau Acil Ros. Lutfi nyaman haja lah mengucapkan O lawan E tuh. Ulun Banjar Kuala jadi Nah, Banjar Kuala nyaman haja inya, mun nang Hulu nih apa tangalih sedikit ya kalo. Ada dulu, Bu, masalah Banjar Kuala tadi lah. Amun nang kaya kita di Banjarbaru, Banjarmasin, lawan Martapura ya lah. Inggih, Martapura. Lawan Batola lah. Inggih. Mungkin nang lain sedikit ini mungkin di daerah Batola, Bu. Apa lainnya? Karena Batola ini mungkin ada bahasa bakumpai, Bu. Nah, itu. Oh, nah, ahli bahasa kalau tahu haja di mana-mana. Oh, iya, iya, iya. Tapi itu kada mempengaruhi lah lawan sastra nang ada di anunya, di daerah kita. Mungkin ada tapi pengaruhnya sedikit, Bu. Oh, sedikit. Karena kadang-kadang mereka misalnya ada misalnya puisi bahasa bakumpai itu ada jua, inggih. Ada jua. Cuma kalau nya nang misalnya buhannya bahasa Banjar, berarti Banjar Kuala. Oh, Banjar Kuala. Iya, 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 iya. Nah, jadi Bu ai, nang ngaran bahasa Banjar Hulu ini teh ada nang ngarannya sastra lisan nih teh. Nah, sastra lisan ini tuh sebenarnya kalau bahasa Banjar Hulu itu mulai abad 18 19 itu banyak nang buta huruf. Kan masih zaman penjajahan. Jadi karena banyak buta huruf itu banyak sastra itu nang berkembang secara lisan. Nah, jadi nang lisan ini nang banyak nang kita pandirakan nih. Nah, jadi sebenarnya nang sastra lisan itu digunakan pantun, bakisah. Ya, kalau bakisah itu biasanya malam pengantinan. Habis itu misalnya besair pas mata pelajaran agama. Mbah itu bisa jua mangabuwau pas bakumpulan di pos kamlem dan sebagainya. Nah, jadi yang ngaran sastra itu, Bu ai, sastra itu semua nang ngaran sastra Banjar lah, Bu lah. Itu semua jenis karya sastra nang bercerita tentang perikehidupan etnis Banjar di mana pun, nah, di seluruh dunia nang dilisankan, apakah bahasa apakah. Nah, tapi isinya itu tentang urang Banjar. Jadi bilanya misalnya nak menggambarkan keadaan alam, adat istiadat, budaya dan kehidupan orang Banjar itu menggunakan bahasa sebagai mediumnya itu disebut sastra lisan Banjar. Jadi kalau misalnya ulun nih orang Banjar menulis tentang kehidupan orang Banjar berarti itu termasuk sastra Banjar. Orang luar misalnya kayak Bu Pipin orang Jawa, tapi sidin menulis tentang etnis Banjar berarti itu sastra Banjar, lisan Banjar. Nggih. Tapi kalau ulun menulis secara nasional tapi bukan tentang isi Banjar, lain sastra Banjar ngarannya, Bu ai. Nah, karena Sastra Indonesia. Karena nang ngaran apa yang ngaran Banjar itu berarti mengandung kearifan lokal. Nah, itu nah orang kada bisa, kada tahu mungkin membedakannya, kenapa ini termasuk ini. Nah, karena begitu. Nah, jadi bukan terlihat pada pengarangnya, bukan terlihat pada bahasa yang digunakan, tapi apabila isinya tentang kehidupan etnis Banjar, berarti itu adalah sastra lisan Banjar. Nah. Jadi tergantung isinya lah. Bilanya isinya tentang kearifan lokal Banjar, berarti sastra Banjar. Jadi ada, Bu ai, misalnya ulun nih maulah novel, tapi isinya tuh kada ada hubungannya lalu dengan Banjar. Misalnya anu begana di Korea, kada sastra Banjar kalau ngarannya nih tuh. Nah. Tapi kalau berbahasa Banjar kamu kada dianu, nah, kada dipadahkan itu sastra Banjar lah. Kalau di sini lah yang menurut definisi buku yang saya baca dari Pak Harul Raji itu kada termasuk. Kalau misalnya bahasa Banjar tapi kada menjadikan gambar, tapi asa kada mungkin bahasa Banjar isinya kada ada maanuakan Banjar kalau kada mungkin, kada mungkin. Nggih. Jadi Bu Epi ai, sidin ini urang mana tadi? Urang negara mana Ibu sidin nih, Bu Pepi nih? Ulun. Nggih. Negara Dipa. Ah, Negara Dipa aja. Jadi Negara Dipa aja. Jadi Bu ai, nang ngaran sastra lisan Banjar Hulu ini maniga puluh ada ya kalo, Pi? Inggih, ada. Banyak banar. Cuma bahanu nang dikenal urang tuh sangat sedikit. Iya. Nang kaya madihin, lamut, apalagi nang terkenal mamanda leh. Gurindam ada jua, Bu. Padahal banyak banar. Nah, jadi kami mulai hari ini menjelasakan sampai maniga puluh itu, tapi kita cicil kan waktunya kada mayu. Lawan kalau pina muyak jua nang mendangar jar. Aur nang ini tarus bepandir mapa jar han. Kalau kau, Dimulai dari mana nih? Nah, kita mulai baahoy. Baahoy. Lutfi pernah lah dengar baahoy? Kalau misalkan yang sebelum pengantinan itu, Bu. Oh, sebelum pengantinan jar. Yang bahantaran kan, Bu? Banih itu kalau di hulu sungai orang mengirik banih. Ura ahoy, ahoy. Jadi batis nih sambil mengirik banih. Nah, tahu Acil Irus, sidin urang Barabai pang. Iya. Lutfi ini urang Sungai Tabuk kada tahu kan. Nang ngaran baahoy pernah lah mendangar nang ujar urang ahoy, ahoy. Nah, kisahnya tuh kaya ini, Bu Pepi ai. Jadi baahoy itu sama lawan bebalas pantun. Iya. Pada saat mangatam, Bu ai. Oh, mangatam. Jadi kada ya bepengantinan. Nah, pada saat mangatam, ini anu, inggih, pada saat ini bujur aja nya kada tahunya lain urang Hulu Sungai kan, ulun hulu tadi. Nah, jadi wayah mangatam itu tadi kaina pada waktu apa mangatam tuh malamnya, iya, marapai banih itu dihadiri oleh banyak orang, oleh masyarakat nang di situ. Kalau di kampung tuh begotong royong. Iya, bakiauan. Nah, imbah itu ada dua kelompok perontok padi. Nang jaka kita tuh urang Hulu Sungai menyebutnya apa, mairik. Mairik. Nah, mairik banih jar urang tuh, kalau bahasa Indonesia apa mairik banih tuh? Berapa ya? Merontokkan biji padi dari tangkainya. Nah, jadi kan, jadi kalau kita mangatam itu, kalau orang Banjar itu pakai kataman ranggaman. Ranggaman. Kalau orang Jawa lain, ini pakai harit. Harit ya kalau, jadi tapanjang ke bawah. Iya. Kalau orang Banjar itu pakai ranggaman, jadi halus-halus saja. Cuma masih bertangkai. Nah, memacul tangkainya itu lawan bulir padi itu diirik. Nah, jadi batis nang mairik. Jadi batis nang mairik. Nah, ambah caranya nang wayah baahoy itu teh. Jadi malam itu diulah dua panggung basusubarangan. Iya. Nah, panggungnya itu anu di atasnya itu papan nang jarang. Iya. Diandaki padi itu tadi, kalau bahasa Banjarnya padi itu banih, Bu ai. Iya. Nah, lalu diandaki padi, lalu di bawahnya nang panggung tadi baandak tikar. Tikar, ya. Nah, lalu itu tadi diirik. Nah, diirik sama bairik. Nah, nang dua panggung itu basasahutan bapantun. Nah, jadi di bawah itu disadiakan tikar gasan menampung bulir padi nang guguran. Jadi sambil hiburan itu sambil bagawian. Nah, nang ngaran baahoy itu tadi bepantunan bepasangan itu. Jadi lalakiannya nang mairik banih, bibiniannya nang menyediakan makanannya. Nah, bisa tabalik lah, Bu. Bisa jua bibiniannya mairik, lakiannya menyadi makan, bisa jua kalu lah. Heeh. Ulun kada katuju bilanya ada kalimat bapak membaca koran dan ibu memasak. Ulun balik tuh pang. Balik. Ayo ulun balik, bapak memasak dan ibu membaca koran. Handak alai kah, handak lalakiannya haja nang kaya itu. Nah, jadi pas bepantunan itu, beundi dulu siapa nang bedulu. Nah, ambah diundi itu tadi, siapa nang manang mulai maucapakan pantun. Karena nang tangalih itu kan nang manyahuti. Iya. Nah, jadi inya ngarannya terjadi ngarannya surung kupak, saling berbalas pantun. Nah, saling berbalas pantun itu dalam bahasa Banjarnya tuh surung kupak. Kan, macam-macam kalau kosakatanya. Nah, pian hanyar tahu ulun menyambat kala. Nah, tahu lah si anu pernah lah mendengar surung kupak, Lutfi? Kada tahu. Nah, kada tahu sidin, menancak lawan ibu kena tahu toh. Nah, apabila lawan itu kada kawa membalas pantun, maka nang manyurung pantun itu manguriaki ahuy, ahuy. Karena kada dapat lawan, hen, kaya itu kisahnya, han, kada tahu kalau Bu Pipi. Jadi jaka bahasa Indonesia tuh awa itu ye ye. Nah, itu. Oh, iya. Tapi bilanya bisa menyahuti pantun, maka nang menyahuti itu nang menyahut ahoy, ahoy. Nah, kayak itu kisahnya. Ngarannya baahuy. Jadi kada sembarang ahuy, orang sambil mairik banih han. Oh. Jadi untuk anu nih, modelnya tuh gasan menyemangati ya Allah. Rame, rame jadinya, Bu ai. Jadi itu artinya bagawi sambil mahiburan, nah. Pandangar ulun tuh soalnya nang ngaran bairik tuh ujannya malam hari ya lah. Nah, ini teh baru kalau penggawi itu bisa siang lah bisa malam. Tapi kalau itu ngarannya kan anu mairik salajur baacaraan. Ya orang tuh baahuy ngarannya. Jadi kalau malam hari kan orang banyak istirahat. Amun siang hari kan orang ada begawian lain. Macam-macam. Jadi malam hari itu banyak kekumpulan orangnya. Lutfi pernah melihat orang baahuy? Kada pernah, tapi ada, Bu ai, yang baahuy ini jadi tradisi hanyar pulang, kayak orang baantaran duit tuh nah, Bu. Nah, sebelumnya tuh inya kayak bebalas pantun kaytu jua di Hulu Sungai jua itu. Cuma kada baahuyan kala, bila kada dapat han. Nah, nang kaya itu ngarannya bepantun aja. Nah, nang baahuy itu bila ada ahuy, ahuy. Nah, ulun bepantunan antara berdua ini, nah, siapa nang manyahutiakan. Ahuynya aja. Ayo, hala pian ahuynya kah? Kayu bangkawan dalam parahu, daun kalaras dipuntal-puntal. Amun kawan bujuran tahu, hewan apa nang paling ganal? Pian balas. Hewan yang paling ganal adalah hewan gajah. Gajah. Kan. Ahoy, ahoy. Kada dapat pian. Amun menyahutinya itu bepantun jua. Maulah menyahutinya nang jawaban haja, nang ngarannya haja surung kumpak pantun. Lutfi pang tahu lah jawabannya. Nah, ini anu gugup lagi jar menulis kena. Jawabannya daun kalaras dipuntal-puntal, tatujuh ulak batangkai amas. Hiwan apa nang paling ganal? Ganjang bangkak mati lamas. Jadi gajah bangkak nang mati lamas. Ke sungai kalau. Jadi amun gajah aja kada bangkak lagi. Nah, gajah bangkak mati lamas itu nang paling ganal. Inya tacabur ke sungai kada kawa lagi naik, jadi lamasnya. Kada, gajah itu kan ganal sudah, artinya sampai bangkak tuh artinya bertambah ganalnya. Jadi nang bangkak tuh marga mati lamas ya kalo, amun mati lamas itu biasanya dua kali pada nang ada ganalnya kan. Nah, jadi nang itu bilanya pian kada dapat ulun keciaki ahoy, ahoy. Tapi bila pian dapat langsung imbah pian menjawab ahoy, artinya penuh kemenangan karena pian dapat. Nah, mintu. Nah, orang banyak kada tahu nang ngaran baahuy itu nang kaya itu. Dikira baahuy ahoy haja kan. Nah, ada wahini itu nang diadopsi itu adalah bepantunan haja seperti kata Lutfi tadi, wayah orang baantaran. Nah, Besesahutan. Inggih, ulun rancak diundang orang anu nih mantar paantaran bapantun, ulun raja bapantun di luar nih. Nah. Kena kita kiau sini. Kiau haja ulun, amplopnya kada usah tabal, kada apa-apa. Isinya tabal. Amplopnya kada usah. Han, nang kaya itu bae baahuy itu, jadi saling bepantun tapi sambil mairik banih. Amun orang kada bisa bepantun mau ya, Bu? Nah, makanya inya belajar. Jadi kalau orang bisa itu karena belajar, amun kada bisa itu lain kisah kan. Ulun ni gin kada jua misalnya pandir ni tahu sebarataan, tapi ulun belajar. Nah, jadi bisa. Ya, aman. Ayo, kena kita anu akan pulang lah, kita lanjutakan pulang, tapi kita bertahan dulu 1 menit. Tapi amun ada nang handak bagabung, ayo ke sini. Oh iya, kalau pang handak pernah baahuy ahoy. Aw, jangan baahuy beduduaan, kada rame ya Allah. Baahuy itu kan berdua banyak orang ya kalau ditonton. Ini aja ada dua. Jadi orang Hulu Sungai ini biasanya apa nih, pintar-pintar tuh nah, apa, menyahuti pantun. Misalnya ada saatnya ketika sudah mengatakan banih itu, apa Kan ada itu tadi apa Iya, mairik banih. Sambil baaku. Tapi wahini sudah ditinggalkan orang mairik banih karena ada mesin kerontok. Imbah itu orang mangatam banih itu nang pakai harit itu kan, jadi banih yang apa yo? Yang dikatam. Yang di harit tadi yang jadi dipukul-pukul aja lagi, keluaran banihnya, lepasan dari tangkainya itu. Iya, iya, iya. Tapi Cil ai, ujarnya tuh amun nang apa nih, banih nang banih tahun tuh, amun di apa, dikatam lawan arit tuh, Cil ai, banyak pakaian. Iya, karena kamasakan kalo. Di Jawa tuh pakai harit lah. Inggih, inya marganya anunya apa nih, karas anu buah juga. Ujarnya tuh kayak itu, lebih karas dari apa, padi yang ada di wadah kita. Ya kan memang pola penanamannya memang berbeda, pasti hasilnya berbeda jua. Nah, kalau di Jawa itu kan nya dibantu bendungan, pengairan, sehingga bisa panen itu dua kali setahun. Kalau di Banjar ini nya tergantung Setahun sekali. Musim hujan. Nah, itu di bawahnya basah pulang, jadi kada kawa pakai ranggaman banyaknya. Lebih apa nih? Iya. Lebih rapi. Nah, itu tapi lambat pang lah. Lambat lah kalau pakai ranggaman tuh, lambat. Pian suah lah mangatam lah? Mangatam. Suah ai dahulu, kalau wahini kada lagi ulun. Ada ulun nih memang baisi pahumaan. Tapi Bu ai, ulun kalau melihat banihnya nang masakan tuh menggatal tangan nih. Iyalah. Handak umpat mangatam ulun, handak banar turun. Iyalah. Inggih. Ulun ada bisi pahumaan, tabila handak nah nyaman ulun kiau pian. Lutfi pernah lah mangatam lah? Waktunya, Bu ai. Ulun pernah ai bahari, tapi wahini kayak Pasti diupahakan pulang. Inggih, wahini baupahakan. Amun ulun ini dasar katuju begawian, jadi kuitan itu bahuma. Nah, karena gaji pegawai negeri kada cukup. Kada cukup. Nah, jadi mun handak ngapa-ngapa tuh, jadi mun bahuma itu sampuk tahun kawa kada nukar beres. Nah, jadi bahuma itu mulai memberesihi pahumaan. Nang ujar urang ngarannya mamuntal, ulun suah. Jadi ambahnya dipuntal tuh diandak di tangah, ambah itu pina karing, kaina ditarik ka pinggir. Marumput. Ada nang di pahumaannya itu digulung-gulungkan jadi anu, inya babanyu. Mbah itu sudah buruk anu kumpainya itu dicanjang-canjang urang, lalu dihambur-hambur urang. Jadi pupuk pulang. Nah, macam-macam. Jadi pamulaan Bu Pipiah itu manaradak dahulu. Manaradak tuh menanam padi di tanah. Itu di tempat nang kering, iya, manyamai, manaradak itu istilah bahasa Banjar tuh. Nah, tahu banar kalau ulun, dasar ulun manggawi di mapa. Nah, ambah manyamai itu tadi jar urang tuh hanyar dicabut. Dicabut itu ditanam ka pahumaan. Babanyak pulang. Kalau nang kadua tuh, itu belum lagi pulang, kayaknya dicabuti pulang, ditanam pulang. Jadi jar urang tuh kan nang samai sadikit tuh tadi berapa kali baganti batanam. Makanya ada istilah manaradak, ada istilah batanam, ya kalo. Kaina pulang marumput, kada mau pang rumput dibiarakan. Jadi ada rumputnya dibuangi. Hanyar kita pupuk, imbah kita rumput kan kita pupuk. Dipupuki kah, dipupuki kah? Jangan dilanjutkan. Jangan dilanjutkan, kaina jar melanggar undang-undang. Iya. Lanjut, si Lupi pernah mendengar bacacapatian lah, Lupi? Batatangguhan kah, Bu? Iya, batatangguhan. Apa artinya batatangguhan tuh, Teh? Kalau dalam bahasa Indonesia ya teka-teki. Oh, teka-teki. Tapi itu tuh secara lisan ya kalo. Inggih. Kadada nang secara tertulis. Ada TTS itu kah? Kada. Itu teka-teki silang itu. Nah, kalau teka-teki silang itu kada mau, Bu, secara lisan, pasti secara tertulis. Nah, tapi kalau bacacapatian atau batatangguhan itu pasti secara lisan. Iya. Karena apa? Bacacapatian itu asal katanya capat. Oh. Jadi badadahuluan menjawab pertanyaan. Iya. Bila kada dapat menjawab, gom. Tahu lah gom? Inggih, inggih. Gom itu artinya apa, Lutfi? Menyerah. Oh, menyerah. Maka bila sudah menyerah nih kena tangannya dijentik. Nya kada dapat. Nah, itu biasanya di apa, bubuhan orang nang bakumpulan ya. Jadi contohakan pang Lutfi nang bacacapatian tadi nah. Batang, batang apa yang kada mau patah amun dipikah? Nah, batang apa nang kada mau dipikah jar? Batang kulur. Salah. Apa? Nah, bujur. Nah, tahu Acil Irus ya. Oh, iya. Biasanya ini digunakan pada saat apa, Bu? Wah, pada saat bakukumpulan, karena apa? Karena kan daripada bakumpulan tapi bererangutan kada ada nang dipandirakan ya kalo, nggih. Lebih baik punya bacacapatian. Baik, baik bacacapatian. Nah, ini bisa jua, Bu ai, ketika misalnya ai pembuka berbicara supaya kada tapi tegang ya kalo. Jadi bacacapatian dulu lah, hitungannya lah. Jadi misalnya orangnya banyak, bacacapatan menyangguh. Ayo pang pian tahu lah, bulu apa nang warnanya kuning tapi kawa dimakan? Nah, bulu apa? Bulu apa, Cil? Bulu apa, Lupe? Bulu apa, Bu Pepi? Nah, lakasi kita makanan nah. Nah, kan sidin kada dapat pang sidin nah. Itu biasanya baanu lah, bawaktu kah, Bu? Kada. Kada, belelajuan tu pang, tapi kada mau pang 2-3 jam. Pian cari ha di anu di Google kadada. Maksudnya tuh anu misalnya anu acaranya tuh bacacapatian nih mahadang, ayo kuhitung sampai 10. Bisa jua, itu fleksibel aja kan. Ini bararamian. Bararamian. Jadi kalau ada jua orang Banjar Hulu tuh menyambatnya bacucupatian. Bacucupatian. Kalau orang Hulu Sungai tuh bacacapatan. Ini asa katanya itu capat. Nah. Nang kuning tadi apa tadi, anu? Rambut kuning tadi. Lain, bulu apa? Nang kawa dimakan, warnanya kuning, han. Cil Irus. Gong kah? Ada pernah mendengar. Jong, jong, jong. Enggak, gong, gong. Bulu bin. Nah. Iya, Cil Irus bujur. Kada tahu sidin nah, han. Tadi, Bu, cacapatian tadi. Lagi jar anu. Ada malah. Oh, banyak banar. Anu, minuman keras tuh haram lah diminum lah? Minuman keras haram. Minuman keras. Kenapa jadi kada haram? Karena kalau diminum kan udah Kalau diminum kalau karas tuh. Adalah minuman keras nang kada haram. Ada, Bu ai. Apa? Es batu. Nah, dapatnya kalah kira. Bujur lah. Jadi minuman keras nang kada haram. Kena itu. Minuman. Ada jua nang ditaguknya bebigian. Maklum, es batu tuh dia dimakannya, dimakannya nang kayak makan kacang. Kerangkup, kerangkupnya. Kan ada jua nang kayak itu ya kalo. Jadi anu banyak banar anu apa nang betetangguhan ini banyak banar. Nah. Iya. Itu pang lah, orang Banjar nih. Orang Banjar jadi katuju batatangguhan. Iya. Kalau batatangguhan ini ada pertanyaan, ada jawaban. Iya. Ini ada jua nang kada perlu ada kisah, Iya, iya. tapi bukan batatangguhan. Oh. Nang itu ngarannya mahalabiu. Jadi kisahnya ini nih, kisahnya lah nang ngaran mahalabiu itu tadi. Ada kai handak ke Amuntai jar, naik taksi. Nah, tapi di Amuntai sidin itu begana di Kampung Babulu. Iya. Nah, Kampung Babulu pernah lah mendengar ikam anu Lutfi? Pernah, pernah. Nah, pernah sidin. Jadi naik ke Kampung Babulu itu betaksi. Jadi higanya ada bebinian anom. Nah, lalu sidin taguring. Ai takijat-kijat tabangun. Cuma kada tahu sampai di mana hudah taksinya. Lalu betakun lawan nang di higa. Ding jar, sudah babulu ujar. Sudah kah jar babulu ujar. Sarik urang ih. Beh, jar kai ini jar carubu banar jar ih. Napa jar Kai, aku betakun, sudah lah jar bebulu, mau Kai ini jar han. Tapi nang sabujurnya, Bu ai, daerah Amuntai itu ujar kawan ulun orang Amuntai, dasar ada kampung bebulu tuh. Ii, kata, inya memang nama daerah itu, Bu ai, memang inya macam-macam, inya ada penyebabnya kenapa bangaran damintu. Nah, mungkin bangaran bebulu ada tuh alasannya kenapa jadi bangaran bebulu, ya kalo. Ada kalo ngarannya kampung sasirangan karena banyak pengasih sasirangan. Apakah kampung bebulu itu banyak bulu? Kada tahu jua pang ulun nih lah, balum penelitian lagi, kena Lutfi semester 6 penelitian lah. Napa jadi ngarannya? Itu ada istilahnya di dalam bahasa itu penelitian tentang nama-nama kota yang ada asal usulnya. Nah, sama ulun, Bu ai, dahulu, nah, pikiran ulun kalo ngaran Danau Salak tuh banyak salaknya. Heeh, sekalinya. Nah, tahu jua, han. Kenapa jadi dingarani Danau Salak, kan? Maka nang ditakuni ini bahanu sudah meninggal urangnya, ya kalo. Nah. Banyak turunannya kada tahu jua. Nah, wadah ulun nih, ulun begana wadah Haji, ada di komplek Haji Iyus. Kalo ada sebabnya kenapa jadi komplek Haji Iyus, karena dahulunya tanahnya ampun sidin haja bilangnya berataan, han, kaya itu. Ya. Inya kaya itu, Bu ai, biasanya kalau suatu daerah, kalau dingarani apakah misalnya, itu pasti ada kejadian. Nah, itu. Nah, Kalau di dalam, ya, bahasa tadi ada penelitian kenapa nama-nama daerah itu bisa seperti itu namanya. Nah, Iya. Bacacapatian. Oh, bacacapatian atau kalau ada jua nang menyambat bacucupatian atau jua bacacapatian karena kata dasarnya itu adalah capat. Capat. Jadi kalau ulun nih, nah, orang Hulu Sungai dengan orang Banjar Kuala itu memang kosakata itu bisa banyak satu kata itu. Karena asalnya di Hulu Sungai begini, kalau sudah di Banjar begitu. Tapi biasanya nang dari Banjar ini kumpulan dari nang di daerah-daerah lain kaya itu kan, Bu, ada jua. Sebenarnya begini, ketika orang Hulu Sungai itu mereka pergi ke Banjar Kuala, mereka yang terpengaruh dengan Banjar Kuala, bukan Kuala yang terpengaruh dengan Banjar Hulu. Nah, kebanyakan begitu, Bu. Makanya kalau orang Banjar Kuala nya kada terpengaruh lawan nang orang Hulu tadi. Misalnya botol jadi butul kada mau, tapi orang Hulu yang menyesuaikan diri kalau berada di Banjar sini. Karena di Banjar sini kan banyak pendatang. Nah, jadi kalau banyak pendatang, makanya lebih cenderung berubah, bergeser ke bahasa Indonesia. Nah, seperti itu. Jadi kalau misalnya beduhara ya, bakurinahan, sama aja kalo. Iya. Nah, sama aja maknanya, cuma nang sabuting Banjar Hulu, sabuting Banjar Kuala. Tuh. Jadi sebenarnya kalau apa, kosakata di dalam bahasa Banjar ini memang keunikannya itu banyak sekali sinonim. Tapi kalau dari segi ilmu pengetahuan itu sangat kurang. Iya. Jadi kalau misalnya ulun disuruh memberi kuliah dengan bahasa Banjar, ulun kada kawa. Karena banyak yang tidak ada padanannya. Oh, iya. Heeh. Online nang apa padanannya bahasa Banjar Hulu, kadada. Ih, website apa, Gmail, kadada. Memang tidak bisa digunakan untuk apa, perkuliahan atau pengajaran karena memang banyak sekali kosakata yang tidak ada padanannya. Itu dilihat dari memang sedikitnya masih kosakata ya. Dan itu kemungkinan juga salah satunya adalah karena ada yang hilang ya. Kemudian dengan banyaknya teknologi yang sekarang itu, itu belum ada lagi padanannya kosakatanya. Coba kalau misalnya yang berhubungan dengan teknologi, kita mengenal di media sosial ya, ada netizen, ada followers ya, ada apa lagi yang ada di anu, ada bujer ya. Bujer itu tuh misalnya nih, misal, ini misal saja ya, ada pembela presiden. Nah, dia akan memunculkan hal-hal yang positif. Iya. Nah, ada pula yang pembenci kan, dia juga mengumpulkan hal-hal yang buruk. Nah, itu mereka dibayar itu. Nah, itu istilah-istilah di dalam dunia di media sosial. Makanya ada yang menanamkan kebencian dan ada yang menanamkan kebaikan. Nah, itu kadang-kadang tergantung sponsor. Nah, Oh, karena bayar tadi. Kalau Korea Utara inya menutup akses itu. Jadi misalnya hal-hal yang buruk orang kada, ya ditutup sama sekali, tidak boleh menggunakan handphone dan sebagainya kan. Jadi berbeda dengan kita itu kan apa, alam keterbukaan. Jadi kadang-kadang ada yang niatnya tidak bagus timbul muncul. Nah, itu jadi kita harus hati-hati menerima berita yang disebut dengan berita hoax. Wah. Ini kuliah 5 menit. Soalnya pakai bahasa Indonesia. Hen. Iya, melantur ke situ kamari, maka 30 buting pacang 30 bulan. Ya, ih. Hanyar dapat dua. Iya am, itu pang handak lawas kah handak satumat, tagantung haja ulun nih. Ulun nih sakata kan bisa 2 hari hanyar tuntung ya kalo. Bisa banar maimit ya. Nih, iya am nih. Supaya dikiau orang tarus. Beliau ini kada kehabisan bahan, jadi saya kada kawa. Iya am. Hanyar dua nih lah. Inggih. Ahui, baahui. Lawan bacacapatian. Ya. Sebuting lagi kawa lah, kira-kira sampat lah. Ulun kah handak sampat sebut napa ikam handak, Lutfi, nang ikam kisahakan sabuting lagi jar sidin. Ada, Bu ai, nang ngarannya baluyaan. Nah, ini ulun kada tahu nah baluyaan. Nah, baluyaan itu sama lawan baluya. Baluya itu bagagayaan atau kada serius lawan urang. Itu biasanya, Lutfi ai, lawan urang nang sudah akrab banar. Jadi anu ai, bepandiran tuh baluyaan. Nah, mun misalnya haja lah, misalnya haja lah nang mangaran baluyaan tuh tadi. Pian tatamu kawan lalakian, iih, lawan anaknya babinian. Lalu pian menyambati, nah, jar, bini nang mana pulang jar, jar pian nih. Iih, jadi ujar nang lalaki, kawan pian lakian, badidiam ha, jangan ribut ya. Amun ribut kaina badai jar. Nah, itu ngarannya baluyaan. Tahu ai pada anaknya disambatnya bini, bini nang mana pulang. Nah, atau pian betakun lawan ulun nih. Misalnya jar pian, pas ulun datang ke RRI nih, anu jar, jukung sudah di anu lah, diikat lah jar ka tihang listrik jar. Ya, sudah jar ulun, diikat lawan tali besi jar ulun. Han, itu artinya nangapa ibu ni datang bajukung? Lutfi. Nah, artinya ulun ni sebenarnya kada datang bajukung pang ka RRI nang ini. Tapi ulun manyuti sudah jar ulun diikat di tihang listrik. Itu begayaan haja urang tuh karena saking akrabnya. Padahal ulun naik mobil. Han. Kada pang mun agak, cuma sumbung. Han. Itu ngarannya baluyaan. Ba itu dan rancak terjadi lawan orang nang akrab. Namun misalnya di sini nih ada kepala RRI lah. Ulun misalnya belum dekat sekali karena misalnya hanya tahu tapi belum akrab. Kada mungkin ulun baluyaan lawan sidin mun belum akrab. Inggih. Sama ai anu lawan mahalabiu itu lain lah. Ya, talain. Mahalabiu itu, Bu ai, luas, ada yang berupa teka-teki, ada yang berupa cerita, nah luas. Jadi misalnya Acil Irus nih datang ke sini, jar ulun, alhamdulillah jar ulun panjang umur, jar, napa nang pian bawa jar, mambawa baju lawan salawar, nyata am kada babaju lawan salawar, pian batilanjang ya kalo. Nah, itu ngarannya baluyaan haja jawab pertanyaannya ya kalo. Padahal kahandak nang batakun ini kan mambawa wadai ya kalo. Kada aham nang ditanya ini, pura-pura kada aham lalu baju lawan salawar aja nya nanya kan kada dibawa, batilanjang. Ulun hanyar ini nang mandangar baluyaan, cuman kalau nang diucapakan ini sebetulnya sudah benar. Sudah. Nah, tapi sudah tahu tapi ngarannya kada tahu ya kalo. Lutfi pang tahu lah itu baluyaan. Kada tahu. Nah, ini urang Sungai Tabuk pang ha. Ini senjata sidin dikeluarkan aja. Biar besapuluh lawan ulun ni kalah. He. Ulun dulu jadi wayah jadi guru tuh guru 30. Jadi ulun sorangan, jar buhannya ide saikong ni kada menyama lawan 30 ikung guru ributnya. Ha. Kada apa-apa ya, ulun sambati kaya itu ya kalo. Di tahun lah, itu aja biasa. Kada anu banyak sasanguan. Ha. Banyak lagunya Acil Irus han. Iya. Tapi sayang sekali nah Acil Irus ai kada kawa nang 30. Nah, jadi hanyar talo ya kalo, hanyar talo berarti kita sambung lagi sampai 30 itu berarti kan sampai berapa, 10 minggu tuh berapa berarti tuh, mana 3 bulan lah ai. Ha, itu Bu ai, itu nang ada nih nang ulun cutuhakan nang handap-handap. Amun pian ulun bakisah balamut, balamut baandi-andi panjang contohnya. Nah, amun baandi-andi nang itu, itu sampai 7 hari 7 malam. Amun nang bacacapatian ni nang satumat haja jawabannya. Amun ulun kan bila menjelasakan pasti bacontoh. Nah, amun kada bacontoh kada jelas. Nah, amun nang panjang itu bisa sauting 2 minggu ya kalo. Panjang umur ya kalo. Ya amin. Mudah-mudahan kita panjang umur, Bang. Nah, kada kerasaan Cil ai. Waktunya nih. Jadi bujur, 30 buting ini Cil ai, menghadang 30 minggu. Image-nya. Kaya kisah anu raja baisi bini, bininya tuh bilanya samalaman dibunuhnya. Nah, lalu ada kisah 1001 malam. Si bini bakisah kada sing tuntungan, penasaran si raja, lalu kada mau membunuh. Ah, itu ada jua kisah nang kaya itu ha. Jadi kalau ulun nih kisah 1001 malam jadi diubah aja lah ya kalo. Ayo, karena waktunya sudah sampai, jadi terima kasih banar untuk ya pamandiran kita hari ini. Karena disambung pulang lah Bu Haji Dala. Amin ya, insya Allah. Sehatan sabarataan. Amin. Dan apa nih, kawa mengungkap pulang lah. Iya. Oke. Aja terima kasih dulu untuk pamandiran hari ini dan insya Allah kita sambung pulang kaina. Kita akhiri dengan ucapan wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.